Ja, grüß di. Wieder mal ein kleiner Ausflug in die Vergangenheit. Final Fight, ein uraltes Automatenspiel. Kurzen Augenblick. Alles so laut heute wieder. Unglaublich. Dass ich von da mal ein Let's Play mach, das war ja eigentlich gar net geplant. Aber ich hab mir jetzt gedacht, nachdem ich's jetzt mal kurzzeitig probiert hab, ich druck dort einfach einmal bei der Elgato auf Aufnahme. Kurzen Augenblick, ich dreh da auch noch Spur leiser. So. Genau, jetzt sollt's eigentlich genau passen. Hinein ins Vergnügen. Bitte, ja. Start. Wir nehmen. Is eigentlich wurscht, wen du nimmst. Nimm en Cody. So. Ach ja, die guten alten Automatenspiele, da haben wir jetzt auch ein paar Quiz. Wie is denn das gegangen? Aufheben. Jetzt da. So. Ich hab's vorhin schon mal gespielt ein bissel. Also die ersten eineinhalb Missionen kenn ich schon. So. So. Ich will mir den Scheißdreck da holen. Na gut, dann eben net. Spiel speichern. Gespeichert. Na. Wie viel ich heut aufnehm, das kann ich noch net sagen. Oha! Dort. Ah! Bud Spencer für Arme. Ja, au, au. Ja, sicher. Der Dicke. So. So da. Wir werden da wieder speichern. Spiel speichern. Ja. Speichern, wo nur geht. Oh. Na komm her, Axl Rose für Verhinderte. Na komm her. Au! Au! Wir werden gleich krepieren. Ja, also wie du siehst, der Große, er da, bleibt hinten auf der Brüstung sitzen, wenn alle heraus sind. Muss er meinen, dass er da an auf, siehste, jetzt holt er seine Leit. Und im Endeffekt kriegen's wir dann auch. Gell? Nein. Na komm her. Dankeschön. Ah, ich bin ein Trottel. Jetzt net draufgeh. Mädel. Au. Da gleich speichern. So. Sag einmal, wie is dann das gangen? Ich will das Rohr aufheben. Jetzt da. Au! Au! Ja, sicher. Boah. Er darf uns halt nur net in die Brotzen kriegen. So, weil dann san mer nämlich am Arsch. Da tun mer gleich speichern. Ja, ich werd die Episoden so um die 10, 15 Minuten halten, gell? Nur, dass du Bescheid weißt. Ah! Au! Von hinten. Sicher, der macht gleich noch Yokozuna. Ups, au! Das Spiel is so aa schon schwer genug. So. Au! Au! Boah! Muss irgendwo ein Nest sein für die, ha? Was hältst du davon? Ah! Boah! Ich tät mich gern an den Apfel bedienen, aber irgendwie lassen se mich net. Ah! So, jetzt hammer's. Au! Na, komm her. So. Ich speicher da gleich. Ah. Komm her. Eins, zwei, drei, vier. Und zack, zack. Haha, jetzt hab ich die KI eingesperrt. Haha. Loser. Hihi. Na, kommt her, ihr drei. Was ihr kennt, kann ich schon lang. Und das noch ohne Zwang. Au. Steh auf da. Au. Au. Das is ein richtiger Auflauf da. Ah! Au, immer von hinten. Ich hasse Anal. Immer von hinten, ihr Schweindeln. Speichern. So, und nach denen werden wir die Episode mal für heut beenden. Ui. Sodom und Gomorra. Boah, Drecksau. Okay, da musst du ein bissel kreativer sein, glaub ich, ha? Sicher. Das ist der Super-Heinzi. Au, au! Ja, du Sodom und Gomorra, du. Zack. Schau dir den an. Sicher. Jedes Mal, wenn ich ihm eine einhau, verliert er nix, ne? Aber wehe, er rennt an mi zuba. Siehst du? Aha, okay. Also auf gut Deutsch gesagt, muss ich sterben. Jawohl. Bist noch eine? Du Klatscher da. Das ist ein Vogel. Oh, Bonus-Stage. Ich will nur das Stangerl. Naja, macht aa nix. Ab in die Westside. Passt. Und wir sehen uns in der nächsten Episode sehen wir uns dann wieder da. Wieder 10 Minuten. Ja, jetzt haben wir 12 Minuten ungefähr gemacht. Ja, überschreiben, ja. Sehr gutes Deutsch kenn ich. Und ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei, wenn's dir gefallen hat. Und wenn's dir gefallen hat, ich hab einiges mehr noch auf Lager, was ich halt die letzten Jahre so zusammengetragen hab. Und vielleicht bist dabei. Danke und bis zum nächsten Mal. Baba.